Umsóknarkerfi Ísland.is heldur utan allar helstu tegundir opinbera þjónustu og samræmir þannig upplifun notenda. Þar meðal annars afgreiðsla vottorða, umsóknir leyfi, breytingar á skráningu, móttaka erinda, greiðslur og styrk umsóknir. Markmið umsóknarkerfisins að notendur geti sótt sér opinbera þjónustu í sjálfsafgreiðslu og fylgst með framgangi mála á einum stað, hvar og hvenær sem Þannig reynum við að hagnýta þau gögn sem þarf til að veita þjónustuna og sjálfvirkni væða ákvarðanatöku og afgreiðslu. Með notkun umsóknarkerfisins spurum við tíma þinn og opinbera stofnana. Nánari upplýsingar umsóknarkerfi Ísland.is má sjá á Ísland.is.